Nyob zoo, nyob zoo txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm tag kis sawv ntxov no ces peb nyob rau ntawm lub zos Lab Thaiv na. Lub zos Lab Thaiv ces yog ib lub zos Suav na yom, nyob rau ntawm Mej Hooj Xom na. Nyob rau kev kiam Thaib thiab Phab Mab na yom, ces lawv los nyob ua ib lub zos rau ntawm no, mas muaj ib lub pas dej nyob hauv plawv zos mas cov Suav lawv ua vaj tse zoo ib yam li tej Suav ces cov neeg Thaib thiab neeg lwm teb chaws tuaj ua si coob coob ib yam li nej pom no na. Ib vim rau qhov tias nyob rau saum no ces nws no no thiab txias txias li na, ces tib neeg Thaib lawv cov lawv nyob nram nroog loj, nyob teb chaws sov sov ces lawv tuaj ua si rau pem no yom, rau lub caij ntuj no na. Tag kis sawv ntxov ces muaj cov nkoj no rau yus caij na, koj mus tshauj los ib lub ib leeg 350 los cas rau xub no na. Lawv tab tom caij lub no mus rau tom plawv na. Nej puas pom li kuv pom thiab? Ncho pa lug xwb na. Kuv muab tso rau tod ua peb saib ntau npaum cas. Yuav muaj li 20 lub os. Koj ntsia mas cuag nkaus li uas ib liaj movie uas lawv mus caij nkoj mus sib tua ntawm hiav txwv na. Lub no ces rov qab los rau tim ntug na, tab tom los yuav ntseg ntawm no na. Tshuav li ob peb lub no tsis tau muaj tib neeg caij na yom. Tej zaum ib pliag yuav muaj tib neeg caij thiab os. Tab sis tag kis mas no heev na. Nyob rau teb chaws Thaib ces lawv siv tus oo xam yom, tab sis nyob rau ntawm 5 oo xam xwb na. Tag kis no no heev heev li. Nej ntsia tus dej xwb na, lub pas dej no mas ncho pa lug xwb na. Lub sij hawm ntuj no lub 12 hli rau lub 1 hli mas pos huab nti xwb na. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. Ok na, ces tag kis no peb yuav rov qab lawm os. Peb yuav rov qab ces kuv muab thaij ib qho me me li no rau peb saib, lwm zaus muaj sij hawm no peb mam rov qab tuaj dua los. Sawv daws nyob zoo na, mam sib ntsib dua.